Bankada opozisaun PLP konsidera promosaun tranzitóriu ba membru PNTL nakonu ho tendénsia polítika. Liuhusi sesaun plenária tersa-feira ne'e, xefe bankada PLP, deputada Maria Angelina Sarmento deklara, promosaun tranzitóriu ba membru PNTL foin lalais iha selebrasaun aniversáriu PNTL ba dala 25 ne'e, barak maka politiza de'it, tanba la'ós komandu mak foti desizaun. Nune'e tuir bankada nia observasaun, promosaun ida-ne'e halai liu ba kór polítika partidarizmu nian. Tuir informasaun ne'ebé ita, ami simu katak, promosaun ida-ne'e barak mak hetan politizasaun, tanba desizaun la'ós foti husi komandu, maibé foti husi asesores sira ne'ebé hala'o knaar iha Ministériu Interiór. Promosaun tranzitória mós la tuir eskada. Balu haksoit eskada ida, balu fali haksoit eskada tolu to'o haat kedas. Hanesan sira ne'ebé inspetór asistente, haksoit liu ba asistente xefe. Balu fali haksoit liu kedas ba superintendente asistente ka majór. Nune'e sei kria konfuzaun ba PNTL i ierarkia sei lakon. Autoridade komandu lakon, no sei implika mós lakon obediénsia iha instituisaun PNTL. Aleinde ne'e, halo estrutura nivel topu bubu tiha iha klaran. PNTL nia osan, salárius i vensimentus sei sa'e boot loos, kompara ho instituisaun Estadu hotu. Piór liután, promosaun ida-ne'e haree liu ba kór partidária, ka ema ne'ebé mak sira koñese. Promosaun ne'e sé mak hetan barak liu mak ema hirak ne'ebé hala'o knaar nu'udar seguransa pesoál ba membru governu sira agora daudaun. Nune'e ami husu ba governu atu halo promosaun tranzitóriu, bele sa'e diviza, maibé tuir eskada por eskada. Sa'e dala ida ou rua, labele haksoit ba tolu ka haat. Promosaun ida-ne'e mós tenke haree nia impaktu ba orsamentu Estadu, tanba promosaun ida-ne'e halo ema hotu kontente, maibé sei fó impaktu ba ita-nia orsamentu. Hatán ba kestaun ne'e, portavós governu iha Parlamentu Nasionál, Adérito Hugo da Costa, klarifika, promosaun ba ajente korporasaun rihun rua resin ne'e esforsu nasionál ida ke seidauk akontese iha governu anteriór sira-nia tempu. Tuir nia, promosaun hotu ne'ebé halo bazeia ba kritériu ne'ebé rigorozu, supervizaun husi komisaun independente, no la iha influénsia ho karáter polítika ou sosiál. Oan sira-nia maun-alin ne'ebé dedika hanesan, dedika an hanesan polísia tinan barak nia laran, nunka iha promosaun. Promosaun ida regulár. Ita akaba tiha ho promosaun ida rejime tranzitóriu ne'e, promosaun ida estandariza hotu tiha, para sira tenke tama ba tuirmai ne'e, promosaun ida tuir ona siklus normál komandu halo. Tenke akaba tiha ho ida dezorganizasaun demasiadu iha tinan 25 anos ba kotuk. Ne'e mak tenke reforma. Ita labele partilla de'it ita-nia kontente ne'e ho ita-nia inan-aman sira, maun-alin sira, inan-feton sira, rihun ba rihun husi família polísia sira nian ne'ebé kontente la lembra. Iha ne'ebá balu veteranu, kuadru rezisténsia, mós ita tau atensaun. Kuadru rezisténsia ne'ebé dedika sira-nia an iha karreira profisionál, iha tempu kuandu hanesan polísia, feto-mane, destaka iha servisu iha kondisaun ne'ebé ke mínima tebes. I Estadu, liuhusi governu, liuhusi reforma ida agora ne'e, hakarak estandariza tiha, para depois ita tama ba siklus novu rekrutamentu mai, ita komesa iha promosaun ba diviza husi rekrutamentu sira-ne'e sa'e mai, i prepara sira ne'ebé ke antigu ne'e atu ba tama ba prosesu ida be reforma di'ak ho dignu. Ita-nian labele sala. Entaun ita husu nafatin status quo ida polísia nian para ita bele politiza nafatin, partidariza nafatin ba interese partidu sira-nian iha tempu polítiku nian. Hanesan ezemplu imi hotu hatene. Imi rejista ka lae? Entretantu, membru polísia sira ne'ebé hetan direitu ba promosaun ne'e promove ho diviza ne'ebé la hanesan, tuir modalidade ne'ebé iha. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.